TV Ubwansu Bwumugusi. Mwanchumurulia undizi TV kwa rimene ase entunda yende imejo moroberi bwensakia abagani twaganyete babero ikirana ase studio imambi yabono astra tugusanga na barabo ase nchera ijobu agare utumanyinga naralia ya bakoba bagokorana muno ekarubanda tukurwa ogosira ucia saba Kenya bali baligeti kogenda ase chinse chiria changumbu tubwati ase nchera yomtandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na terasa nchera ya mtandao wekero www.ndizitv.net imambi yeto imambi yabon number iteseme 0791928834 ase orabe gusanga n'intwe asenchira yabene imambi ya abono wego to mama boliao nkie koligeti komanya ni mate ngambale muligeti ko enda sinze jirisiko mwabene mosumaki nkina bingokora neki nakiki abere kogeratore tabuge ni imambi yabone imam studio Ndizi TV odosanga na intwe automanyinga nchira kibara ba okonya wikiranie kirenga kiao asenchira eria yabene wakirebuya karibu sana ase Ndizi TV turatakire ase madam tumanyango amalietago ningo kampuni ke yakora na boigo obe gogo sanga naintwe aso benge litango tumanyi ainingo inja samalieta nguru ku Florence Maiba kurwese company ya Proper Link Education Limited ni gongo kororega sibune manager na mono ni gotogo kora gokonya abantu baitu konyora visa choko enda chinse chisiko na ndirinde visa chitire chikategori sato na botogo konya bali baganete gochikonyora chigas chinse chisiko na ndeyende nerito kokora yo gokonya abantu bali batete gochikotarira abamwe abo goseko kore biashara kuye mesigo yabo batolendera chinse chia Kenya gaiga konya niyende togo kora niri togo konya abana bali batete gochikomenta masomo gose batete gochikosomera mache ngumbu na rongo bakonya tole konyo kogendoro. Alright, ere buya kegima madam naende naye ore omunyene ekampuni ye gose nigore igatia balia bakoremere masenzeme nje tindi manyane kampuni nigonde gatia bari bagokore gasia se company but I'm the manager in Kisi branch. Yes, otenenere teratebe. Yes. Ere buya kegima tocha se Mr. Tumanyanga maleta ningo ende mere mukio kora ase kampuni na wote banga tirori chao nchide checha se kampuni ya Proper Education Link Limited. Abantu babategere na abarigeri ba Ndizi TV abakwali yasema yabono bakirebiya mbya muna samaleta nenkoro ku billion mu cyama obiye nango kora se kampuni ya Proper Education Link Limited une assistant manager se kampuni ye ni gotogo konya bari geti ko enda stage cha Michael anena so kimasomo ose kolegia ekebarua oigo amba dota de bari biashara oigo bari geti visiting visa. Alright, ere bujake gima kone kumanyigo nga obe komenta eriogi ake ase tutaka vene ase nsemo ya madam tumanyango ekampuni ye ngai mwanga kyo yabete go chaka na ende ngusi okere bose nere chinsemo chiria chindi siko ya gusi. Kampuni ye ya Proper Link ya take to mwaka 2017 ase to igorete obesiete na nere Nairobi egotoka ase Tumaini House Building Moi Avenue Street twabere togo kororore miaka yonse pikuru yaga chagete mpaka boniga ase yekero mwaka yo era 2023 kanyara kawagi ngonyoranga abantu bali togo konya mono no eturi Nairobi na bagusina butore abange ekanyara kabato kwana no mukubwa ito yore director kanyara kawagi ngomatebinga nere biya togende toigora bisiende usi tunyara ko kanya bugusiba ito nabange bale erinde eri akaigwe ebirero byeito tugacha umwaka uriyo erete
it was November tukaigora rende e branch bono gusi alirende twa chaka gaga gusi rende tutaita tokonya abantu baito twara konyerere nda abantu abange sana ntanyari gukwana kwenda chinse cheisiko na mono boigo nchirende igaiganinka njenkani mbasinsa iga no mwana wo mugusi kabisa no yo minto nere tari kurwatambe nguru chinse chanyanjwa no taramu boniga no tokobera twindra wasi busonga tugendera tokokonya abandu abange ire bujya kima karamonde tokonya abakenya bange none kirenga ye serikali nkeronga nkirigete tokonya abakenya ko kuikirana asinsiri hisiko ntobwate kire kampuni ne bwate ebirenga ebwate mission a vision tiancha se assistant manager tomanyango kirenga kino kirekeke buni kampuni Mr. Assistant Manager kirenga gito mona kampuni nigo tolenge tenga tokonye abantu baita anene egere banyore abakonyi wetrese kampuni yetu ya Propa asoko enda se chisiko ekine kekerenge kenene abantu baita asense yetu ya Kenya bari mone mirimo basomira abandi mirimo ya patabwati egere banyore kigase se chisiko ekine kekerenge ekerenga aho eyo erebuya kima kingo cha sensemo ya madam ndubwate chikampuni au chiri chabere chikolikia abantu bagende ase chinsi siri chisiko ndubwate chiri chikoba chikokora amangana au tumanyingo etobauti yeino ni chikampuni chinde chiko cha konya abantu kogenda chinsi chisiko etofauti nerere okay yokonyora tofauti telinene patirende tofauti bono ndo chira se ubuya bwe company yeto neringa ekerogo korero montega asie kemaene boikoma tebinga nabo montara che kabwata magani hata gitukwenda gose na America na ndi onyore gose tari professionally qualified maybe ara nyare ko baga kwanda chinse chiri nabo toko konyo monto twa motebinga kuringana na masoma ya ubwate gose kwika chinse chisi ko chia ngumbu bantu bana banale to goteba US nabo toko mugaide to mateya to kunyare kana kwanda agaiga nabo gote to kuirega so that none kero konyore visa from one country to another ko konyere maybe kero bono gutakera kwenda US ege rahisi na ndinde bonne ke ntongora kereta bauti ne company yete kero monta chire bono bisi yeto na boto ko matera ne visa ya Canada to apply ega sto matebo mane na ki ega sto bwate ne yoko progrera go sena mauga so that ndo go promise montega asiko se white collar job se yeta iyo na boto ko nyara ko bato ko matebie ke mane nga ekere to apply igana na be ekonyara onyore visa nande egento ngorekereta bauti ne company chinde the way they apply the visa techniques to apply visa na bora agende company yanda ita apply rumba reach the documents chirichiganire pono chiagero montoli no visa on the other hand yes. Alright, tuwabeto koranga amangana mange gagosamba emitandao abantu bakwenda berikia enichi kampuni abande chinse chisiko abande kwa bakonyoranga babiri bako unireliwa tutaraba toko gendare muri byo ndize TV narora tokinga nabwate tangutangu hari tukumanyanga e kampuni ino ngiye kora bwe ko mwene kelinga inu ni gomangana inu moko yakora sinchira erendonge na chense mu ya Mr. Yamana ase kampuni yetu ni gere tofauti ne kampuni chinde asenchira ya mama e kampuni yetu ya Propa ni gere kolega asiase oboene nkwene kiturenga aba teja baitu twabakora yo buronge na kobaene kerianga semero biri bago chaka ko yikirani dore ne bane eneni biri abo bakuru media ko banacheza nyone ko baraseria visa na ko banacheza ticket eitokoro ke commission msachinde nyale kananga amtejo yo kende ngere kiagarire ko segat kabira umutire ko mek tore shwanga kumwira ne tore nyone chibasa chiaye ye ko ba eta bauti ne kampuni chinde nekera ko ya chise chise kunentu como bwati tore ko maega twa manya twa nyara kwene kinga ekene
onyolire keria ganeti ntori komotigera agagasitwa muchakere tukoro. Alright, ere buya kigima toko suka bosi tumanyingo mbokorere kyo moko bomokorwa bose services kiki mokorwa ase aborokia bali getiko chokosomera chinse chichisuka banafunzi asa banafunzi keroko nyoro mwanafunzi atete kwanda chinse chisiko ebintu mbirorera takere gutwarera omonyene erinderi amanya kuikera konyore visa iri yokanda chinse chisiko. Number 1 ndubwate gento gekorukwe passport koiko muntu goso mwanafunzi yoga atire gwikabe nabwate igitabu kirige kumukonya kwanda chinse chisiko. Number 2 gwikatware grade kirikiganiri kogenda onye kerenga ne scholarship tubwate fully nabo tokubakonya twabatabiriye passport yoka twabakonya singe njokonyore bagwakanira kuri chinse chisiko nebinte bikora nyore bakoganirwa lakini number 1 gwikobe nga qualified kulingana na grade kirikita kere. Number 2 gwikobe medically fit. One maybe nabora nyoru bwata bakongete bora nyore to kunyara ko konda chinse chisiko maybe barabwa banyane bagota muntu bwate shida gete ta kunyara ko baka go travel ayonse pigwe katokolingo litomanya naki wa qualify. Number 2 ayomanyane ntomanyenga kere kwa nyorire visa yegwatire chinse chisiko nora twere beserie go kunyara ko bako ke okonya ko commenting ko bere chinse chisiko ebyo sinkulikere litore kere twanyorire nga you are able with your family na bulyo litokunyara ko batoko korera bune amagani ali university tagete kwanyora lirube erinde litwakonya umwana ogenda lakini kere twanyorire nga to konyara ndote ko risk as a company because on the other hand nabo wikororo utachiti konyora bakonyo bose buno we expected pono ga brenda marana mishange kwira na back and that is not our wish. Yeah. Ere buya kigima gingo suka asense mo ya bose tumanya ngo nchereke moko mogo konya ane mono chinga kityo muntu agwa apply a visa. Aso okonyi goito itangani tokobanya oyo gochikoenda gosoma kise chama iko ndo what requirements tokobanya unaona a passport, good conduct, masakara ya masomo, alafu into unaona family ties, kato apply into ya Canada, na travel history, kampuni yetu nko ganyere bintu kuneria kara atware egati kara nyamagani aria yo guchikomoetia ebintu kune bank statement kwikatware ewekera maybe 4 to 6 million asensema ya ekara kwenda chinsema kune chia Canada ntu gwata bamanyi bo wegasie mono bo apply visa do what experts right bago kora senseme yo kuligeri client yetu visa kuligeri vale requirements chisaine mbaka chekera nanga chikwate karango kikira mala visa. Yes. Right. Kingwira na sensemo area ya madam ensemo nero you apply ku green card nta turatoa etofauti anene mono gochakira a passport a visa ni green card tutebyange tobauti nererie naende inubune kampuni ensemo nero mogosona nasona no muntu wa apply green card osomo konye muntu wa apply green card boiko. Okay, ensemo nene bono bunantu ase yamangana ye green card ndori goswana nororo because a green card yere abroad egari abantu ndo byensi ya apply and you can apply anywhere na bako genda na ba ntomanya ini you just apply nekinege ndo bari chinse chango mbubo kabako kara selection but ekero monta tiro bisieto ngomo taitoringa the qualities of the passport they need because igega mbali ko ganeri gutwara bintu binge na marietao na your family background your grades and other things even tebike ko ganeri so ndugenda toko kotebi kitakiri ororo ne turago konyo bune biche wako na bintu biri bako gani lakini bona sintu company yetu na green card astayo bigo tikuomerana. Okay, eyo breaking mainkwira na sensemo ya Mr. Boy gombali bako bolinga kubwate kananga numero bali noro tubyetenga oigoirunga gwa green card lottery jiranire moko bamoko nyamuntu simo osona
ikara acha ofisi yaitu ntubate receptions ase manyeto kumanyube computer kara acha so ofisi nganaga neti tomokonya so apply umuntu tunaro kumukonya egero mu apply ekara what requirements cha HMB passport was ID mu apply. Okay, eyo ere ubuyakima tugusikabosyo ase ensemo yende ndobwate umurubiri uribwo kurikia omuntu tumanyango michando kiko abere koranga abantu abange babere bagwetera cyeki babo apply kugenda su university since sirishiko. Number 1 umuchando narorera abantu baitu bagutwara is about financial. Abantu baitu nabo konyora umwana itete abwate the requirements mostly ese grade kerigeta kera masoma itete biya onyenese meyechi science maths umwana yaitete mwana nabo tokonyora gocha obisi yeito aro yani twaga ninga nabo gutango twamokonya lakini rende bono twanyora nga chibesa chiti chokwenda ogusama itacha ria kwendororo twanyora aga ni chibesa chinyinge poni ine challenge togochi twanyora obisi yeito asingenja abantu nabo bagocha lakini bono twanyora financially stable mbari konyara pono konyorekera umwanafunzi buno yuachire nabo konyora nga obolegevu bora samangana yechibesa na mangana family background. Yeah. Kinkwirana ase ensemo yao assistant manager tumanyango anemono nchira kimoko bomoko ene kingekero umwanafunzi achire usumuntu rigeti gochikonyora achisemense isikose egasi obere gakoranga no yobwengenje bosobere valued chinga kirimoko bamoko apply. Ngwane kitolenga twamukorere services kiri yakonyara kuridika nako mwene karinga amasomo aye ngucyari ko yanyora senkera yo gweterano nakiye ko garanyora mbona twakira sendi zitivi kobeko obo ene bwito asaba rigere naba tegeri asengencho aboko abandi basomete lakini tabwatie elinki yenga mwajara nyerusie meje morgeri nyone scholarship ona wetra aga igaso obo ringori ono botegera yo nko bane karinga tolenga no tre proper as a building ya twin towers 50 floor room 547 akaraba go chari nko bakonya tore asikere nginchi tokonyara na ndetwa advice asikonyare kana ejwe ere buyaki wima kingo chasense mumanda mwate banga mukara korobo kole boina se county area Nairobi kule ndimo kanyoranga omugusi unakarege tinginyeke ngai nere mwabere mokora mwakonyire matuka mangi to ndaito rato emegani ebere tato iga ene igati abantu mwabere mokonya ane mono kwenda chinze chirisko. Okay, twabere togokonya abantu abangaro. Okay, like personally my husband no ali chinse chirisko through our company. Pono konyoranga abantu twara konyere kuru kenyora bunta nyari gukwana marieta abo ko tura marieta lakina yenda okurumuga no ye pono niri twabere togokonya abo murabaito bachire chinse mabuna kurunya kwa ega seito kioge chinse motia nyari bali onsi twakunire nando bone gento toguchi buna nchenguchi nabate yabo gusiba minto ngwanda asingenche gento bunekere togokonya abo muramono pokwanda chinse chesiko asingenche barabomete ndoru gukwanira gasi gusine chianyomba buna abantu bandi babwatenga guseba kwanda bachiko chandike ibintu bunebyo kena iraba muraba nko baira as a group, they was a group of 10 or 15 people nabo kunyora nko bagaide nabatebi aba muraba nuna abana bakebono kabekiyombe in group of 10 ba contribute na 20,000 every month at least bagachirana oyoro mwibori yatabugatie nyomba ba utangana kwagachira mwibori onya nero manyene otabugati okonya na abana bamwabo gosoma singenja banga nabo konyara chi first born by the way asemuri pongezi sana abange babo bagwetuma nabo konyora umuntu tirari obesyorere nga akinincho manene ga kinkonye madam so ekere tu amokonyere nabo nkomatei enko gokonya nayo chokonyo mwana mino next mabene mambiene maybe we nabo turagende deeper in a family tu abatei bangu sana no ni cousin
twabakonya bono ne egento tware goteya bategerere baminto kere mwanyorire omwana oyo amochire bwa applyire gosonyorire visa tete obokonyi bono konyora ticket enkobasaba mamobwatesi ngochi tore twababeka ekiombe nande twabao basemina ki kubwata no koboko korokuya gose twabateya amaiga atatu na akogera bwaya igo bono nkobakonya tore twabagaide at the same time ekere bachire chinse chire chaisiko barente obwonchoreri buri tokorokanga na inche kinda chigwete igante ebunga ninche nairete omwana onyarebe I feel proud ekobwekere ndaigunga gose omwana obando ochandekire onsingo fuatirira tore twamanya naki kero monto nsefuara okay eyue ere buya kigima tumanya ngo abawata nimbaro mukubwata nabarabu anemono asama ngana ya kwene kinga muirira bana chinse chitisi kumubwata babwata ni bande se kampuni yeito ne bata mangana management ko boronto bate director yeito to manager yule Nairobi asomo director itaro tara se chini semechi branch chichonse kwene kinga gasi ya korekanire wewe basense moya Nairobi mbabate office ya bose manager na director na bandi mbaro bakubwatana asegasi kwene kinga yagendera asencherere ngia none gagase branch ya Kisi ntubwate bari kubwatana na baragwa bande tutanyara gocha na baragwa okay ginko ska abosio ase engana yende nganeti madam obego to raso bwagale ekampuni yino nelikirie ne serikali na boigobe okwanira anmono tomo ligilio ndizitibyo bolemu ekampani yetu nirikira so ase serikali asenge njonye ndirete rikira ase serikali ama nentwari kunyara kabato gotagega se TV because ekere to gukora advert bune serikali umete ngofuatiriere okefuatiriere one are you registered mobwate chi certificate chi chikogera mago karigase kose muri gase mo ura abantu obonerere buna moko wiri tari gusarika moba unerere mogende ne chibesa ntubona nabo konyara na kese serikali kampuni yetu no nyerigere online onyerige Facebook onyerige Twitter onyerige kero mutandao nabo konyara ne registered ebona kuri tutegereza sense moya mugwati university mogo partner na chiro chuche sinse chesiko ti university nchiro to partner na chiro chesiko lakini bone kere to partner na chiro chin egento nago te number 1 bakorigereri requirement chiri batagete omwanafunzi oyo gankonyora ngana na qualified because ekero utaranyora liribeliryo gochweni university lazima meet the requirements na requirements yet na chitwata abantu egento tubwate experts in our company bakurigerere bamanyana ki nonyare kwewe lirube because tutakobekirete ibintu biri bya ubiya nabo tugwike ibintu gali nande bitumere back but bonongo tamatore na no moji US Washington ntubwate na bali tukubwate na kurutinse moti yango na baberiki bano igombaro ngubungo tamatore kubwate na ndekere twanyorera na opportunity bali baitu twatangana tichinze chase kondere bakote mbwate mwana ondo uqualified oregana igana makonya so asegete ngochi tori twabwatira na barabu kwanda chinye kuwaida chinse chase ko nande monekere bono mwana atire kere tutagitanyore bune passport osinge njumbale bagwata batamaitina kibakonda kuba teitorie passport kutaka kwenyeriki kwikotwale kibande kyao twale birth certificate yao twale ne bibande byabo biri ba waita mamo mino na tatu mino both oso twale mamo mino negintu kendo nyemba iyo nabo tukutumeke death certificate mbaro rokonyora bagote banganti timeti mama na tata ngai bachite lakini bono ngonda tori twaenda as far as umugambi twabakonya kero bakonyi buno bubwaganirigo kogenda chinse chiri chesiko ntubwate amangana amange ntubwate ugochigonchuriria we ensemeri bamenyete bose climate ntubwate endagera chinse chiri chesiko maitentorarete kuri obokima kana kuri amatoke aliando chindagera ne chingao nchera kieye moko baligania anemono ngakibaho chugwa adapt ni climate currency area isiko kuba prepare twara abanyinga maybe chindagire kitoko liga abatagenda akinyoraria anene kuna chinse kya galf ekaraba chira likonyora barenga ati bari wekero kima lakini mbale bake bako chibaume na no kumobo
akaraba bwa access kiricho ko ganda nyone supermarket se chinyomba kiri bari papa nise kigasi company ukonyora bari bamenye te chinyomba cyabo kire installed nyamba kanona mariko akarako ganda nyone supermarket na bara kuri nyone obosio nza chinda kuri nyone amana bose cabbage bose chingoke kiri fridge na babo chonyora kwera se ndagara yae abari batari konyara ko korayigo at least kwanda bari ba adapt environment kwanyora ngabana ari nabara kuriya mechaye ashingo bakiri bakuriya gari ntwana ko igonde cyasinyire ngo irani Ginkore na sema yao madam ntoma kwate banga umuchando monene ogochonyora aboro kigwa bakugenda chinze chirisiko nukuboro gwechibesa ndamanya ngari shirikirire ino nchira nero mukubwatira na maybe na byombe binde na barayibande ane mono ase okorua ogosira wechibesa gwetira singana eringete buna scholarship usenjira nene muko ba konyora scholarship wechi nabo igo konyora ogosira wechibesa. Okay, buna boni gekare twanyoruru mwanafunzi qualified kera chiro service yaita singenje kampuni yetu ntwabate binigere registered ekiru mwanafunzi achire nande twarorere ngana nyare kwenyorere passport nande grade kirionye ne scholarship specifically atagete onye ga kunyara ko yoba to ku apply twabeka maskara ebiye kera nyorere bono riruberiri ku mwene bagende ntubwate youth fund gase nsemo yeto yabosongo ekere kwanyorere riruberiri nabo to ku present to our youth fund kwagenda gwakonyo chibesa chiago konya kwagenda chinse chiri cheisiko on a loan kwamenya kunya kwirani kutia se youth fund ndibone to ko konyekera kwanyorere visa ye bali bona no bakwanda bago facilitate in terms of loan asichibesa chokwenda but in our company we don't have a loan ndo kunyara kwa monto loan achire chinse cheisiko lakini kera kwa qualified buno mwanafunzi kwanyorere no gwata masakarao yo ali yako gero onyore scholarship kosonyore gasi onyo muntu kasomerete no nursing teaching mostly negento kende na kira kitogo te yabantu bagende buna chikosi cya magoko to chaya muntu nga aito someti umwana gikwa mwere no nyam plumbing mechanics gege JT na ba utikirete kirasi 8 lakini kanyorero bumanyobu katire chikasi bune chinkonyora tole kare tu amokonyera anyorire gente kitanganie visa because company yetu ndori gutaka besa onye muntu taranyora iruberio ku mwala wagende nse yesiko ndoto wapla meet all the requirements karanyoriri iruberio bono abone to sene contract twamo konyo nyori visa bone karanyorire visa onye kawa to bole meruboke potali fully na boko nyora chipesa na to kumodomo go chasi youth fund na bako mokonya yagero genda ere buja kigima tukosuka bosio na kumurikira amange alia mokoba mogokora ntubwate abantu bagutwara ebirengererio mbira abantu babwate igoro chinsi cy'isiko bitali ebirunge bosto bwate misconceptions ebintu bimanyirenga na bwerega kini bire byo bolimo egati abiro bumbire bye kora egati yabo mbiri ngakara bachire chinsi cy'isiko ko bare mistreated maybe karota tetia asenchirengia ko era abantu nabana to tatebe chigasi cyanyumba abantu bakogenda una kinse cya Saudi mona abanyaruka baito bakanise chigasi cyanyumba mucho bale barose maybe chiguru cyabo maybe yokonyora besikaba bakobeka na se chinchira kitari chingira cyo kuba misiri nanje butabwati amachiko eko barakara mono taku nyone chisukuru barosamiba wachikibu barenga nkiba cyabanje bakora nanjye atabanje bakora bone kara chire mamicha nabo konyora amabari amugwere lakini ase bari bakubwati amararo n'amachiko ari bakwego nabo konyora bakowenda bunya okay ere buya kingima korende talingana turabe to gwetanga twarorire ebise binge use amangana emegane menge y'abanyaruka bacyete ense cinse kiri cyisiko ense ya Gulf kulendekera bayikira na gari omu agent obo bagakobora kali ko ba keep in touch na brabo ribo bwatoboko ngono baba go cyandika kigima
abangi babakorera kigima ntamanyenga nchira kieye madam ocha mwakonya abana bali babiri bakwenda chinse chiri chisiko ane mono chinse chiri cha golf chinse chiri banda to gwetero boko nchira kende nero mu track mwana umuntu kimwa mutumira ni moko mutigira abo senku mu bwati muri mwamanya kyagendere na bwekera bwatu muchando kimura nyare kumukonya. Okay, ngunyara turi ko batukufuatilia abantu baito. Okay, bono bunanda tebune company yeito. Mostly nduri godire na mangana ya baisike bechiga cia nyumba. Nduto godire na baisike bakwenda idega cie company. Eriyo konyoranga kuruge gase company yeito gucha se company to kumoira. Nere na boto kunyara ko batuku mu access keranta every personal nga Florence sinde nimbwa to muchando rega. Jabone ngwa kire manager go se bantu mbari to koroka HR bororo ponyara ko to komate yo moisiko yo asale tali biya go se rega nega. Nando bone gendo buya bwete abasika batuku era se company yo konyora accommodation na abantu bakoberamo. Mostly samangana yechiga stenyo mbabuno bone chicha Saudi bakwenda banyoro muchando. Okay, nkobere it is part of our field intumanyete bune akoba. But majorly in our office we don't deal with ladies bakwenda Saudi Arabia. Ndupone toko kanya banta bakwenda chiga chase company ne bari basomete na bari batasomete but companies. Ntuke gutikiare ntu muchanda service ka babega sianyo mboko nyora. Ekere aido mu agent ya bairire. Patire company ngao bairwa sa group but bono the employers umuntu chopiki umisiko yomo. So kwanyore company kurukenya temanyetinga morani ngomoirete nyaboke ni ngomoirete aido muntu mwirire ko masimba ayuta manyete bono yaba kumonyora but bono ntumecharia se umukubwa ito era tebete bone igasi bune yego tiyasari ko sinerita se company ndu akatutebindu abiseto ndiri karaga cia nyumba cia baiseke patrende visa bune bingo tibite byara bagose twara bigure abo machando boka no gucyoba sikulinde twabita koranga abantu abangi oyikira nastinze ziri chisiko baba guchandika kwali konyore opportunity yo advice umuntu rete kwende nse isiko irinde gwetanga na makunwa yawe cyanyora sinyaruka ane mona uchinze ziri cya Saudi Arabia banki babone tabako anene abesikaba nigo kwente kwita na kwetanga kura ase 11 hari ari maminja kura so semi bori baetwe one for example karachira recent chinse chiri chesko mukani wale ngatawe se kotwale tama ochiase umugaka bo muchiyoya musabana bamara bo muchiyoya ekobara kolengana na baria iwe maminja asebare imbobe on ebikobara bire byabanyora na mono ekare kunyareka n'abana b'abanyaruka bakwenda imono batamanye timembi gosoma akorika ngukire yabata ya to gukorekana mana nakiutakera ekutwara bone gaise serikali yegete gatanga tigabantu bagenda bamenyete at least begete form for kunyara kumukwe manager amanyana no na sare kera koriki busaba ko bamanyarire kunyara ariko so mutanda unyona sesim obeke location yata bani gonda segete na intutwanyara kumurigeria bose bari bakumurigire se kampuni bamanya umuntu asarigete banyara kumutress bamurigani bose bamukonya yes okay ere uyakigima madam kira ba commentary ngani ngani yendo kindenda menteri nilio konyora umwisike kirati tukwanda jinsi chase kobune gasi ya nyumba ntunko ira turi buna Qatar na Dubai nande kiruti tiriti ofisi yerengia na bora nyoro wendo nyoro boko lakini kerebu tiriti ofisi yerengia gufuatiria unabona ndo ofisi yeto kerebu atirote te gosine gasi ya nyumba singenzo na butara tebe company onyoro te konyara best cyo kugenda ntwe sigasi ya nyumba kwere turi jinsi buna Qatar na Dubai ekeretu a vekira application yao olio gukoira akongakero one on one antebininte te mwisikegete Pono mwisiko yonenchi na murangeri bakuona ne employer omanyane omotebinga mwana mbwata abana batano kosembwate babere kositimbwate bana igasiere igana bakumushara bagamba baigwanana pone kereye keru mwisiko yona moirire ekeranyorire gosino mutanda bono nje ko buri employer direct aste yongo tikunya kwanda kunya ko batimonyora pono ntwa service yete yako baraisi mono asengenjo engukwana ne employer direct
na ne employer nere kungakire simi ya sabe namba yo mwezi kinaita na mwaba kwa na nere bayiwanana pono mutumire visa yagero nyara kabako kwanda bonego chinchire chingi yakubwati obisi yerengiya ele legit nekingo konya kero muntu kwanda saga Mwantu mwerelia Undizi TV netwathe usanga nabageni baito kurwase kampuni ya Proper Education Link Limited twathe usanga nere manager Florence Maeba na boigo Gideon Muchama oyore omokonyi bumu manager ase kampuni eyo na bukande gutuma maburi yao na boy usanga into kerengeli kiao ane mono gore nkwana tubwate ase emambi ya wana kono turasumutimoko oromoke connectora batukwira nanto batakwenda gusanga na barabu na boy kumulikira amange na mono alia abakora tubasa uska tubasa konyegera Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ayumure migiata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu chubusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Orosagironde Nigurule nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Nabuigo okoba kirisimi Iliko manyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Butambe kurumu chubo songo edukane yemuyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagacira ibyubulimi nibindi binge
imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya bari nchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nebinde binge konya bari chituma cy'ukwakakira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebinde binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asege kagikinse 24 beka eoda yao kuruando siasure ensiweta usoba tarere imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyolevi ne no mwana bw'ekyanga kya mitumba kire ky'abaana amu n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono kyanga ky'abaana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogocha sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntubanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwanchumurilia Ondizi TV ngokwane bene ase entunda yende entunda yomwelio asumuruberi wensa kiasana tusanga nabagani baito emambi ya abono kuruase kampuni area ya Proper Education Link Limited baberukira na ase studio mambi ya abono kusanga na intwe anemono igoro yobo koleli bolia bako baba kurua anemono asokurua esiro ase bali getiego chia goenda gosomera chinse chiri siko nabo igo bali getiko cyokora obonchiri nabo igo emeremo ase chinse chiri siko mwanchumurelia Ondizi TV ndochenga Teresa Ombogo akoruwa Riyadh City nkatenense isikata bana tukutubwate mambi yabono Ben Andrew niko ndani mpaka mwisho from Nairobi na mama watoto Florence omosoriwe susu aka Kirandi Dennis aka omosoriwe susu kurwa Nakuru City na ndatu kwa tumorobirensa kya Naftali Onyango kurwa Nairobi with my love Rose Mijiemo wako ndani hadi mwisho ndoche Daviken na Orina tuko ndani kutoka Turimolo Katemolo egere me yense wose county area ya Nakuru egatia banda tukubwatu moroberi wensa ke mambi yabono nabo igo Ben Andrew otebanga na ndrete kubwatia omoroberi wensa kya ase emambi ya abono gingo cha ase ensemo
yao assistant manager nabo tumanyinga boigo asobokoreri obomoko ba mokurwa tumanyango asense mo elia akero mworokia uso mwanafunzi abeire gagosoma nchira nere mocha mwamo link obagakonyora emeremo ase chinse chirisiko ekera aitimira masoma ya nabona ndi tukunyana kwa tuko link maybe gari usina ndekara ira ndiriko gocha sense yaye na tukunyana kwa link ase kikazi menteriogi kumanyigo nga yogira rirensake nkomo konya tole ekera akorira masoma aya kunyara kumurigeria egasi asekeria anyarire ko bagagosomera eida kara aria sense eria saa chita masomo gusekera iranire gocha sense yaye nande okay ere buya kegima ntate madam boigo ogarei asingane kero mwana obe aberga osoma iskari na arigeti boigo abe gako nyora no internship attachment iramo konye kugenderia asubu kugenderia asubu mabwa nchira kimo osona nagati onenjira ko gutosona nagati kada to anyorere umwana moro kirego yega chire chesiko mono na internship ko nyora eto ko ba advice mo chengo tamatori to bari banyora at that same country bakorera internship ororo bono kunyara nemere morre ko barais mono ande kero monda someri chinsi ko tinga keritinga na Kenya goto kurije gasi ga Kenya okonyora nga mono banyorire gasi gari chinsi ko nabo iga basomeri go Kenya batagite bono go kurije gasi chinsi ko ekere to nyorire nga masoma eta kunyarikana kulingana nekiwango kerigenze rikonyorire mere mororo eto ko mokonya osya bunda ne skuru asora kimi to muri bila the same time asi go konya ka bato to kuligeria bana for study visa the same na work visa asi chisi komete madam tingutra endra kuligeria abasira somoro berigwensa kya nimbe ingo kwirani ali baga gocha sole line to kumurikira enganejo asenchira yobo agare mba na bange babeire bagoswa ekiongozi Sefania Onseri wataban good morning from Bonchari Kisii County ni mark me present Jeria Kerubo happy preparation day from Manama Bahrain Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakiage village and all brethren in the whole world autabanga obeire gako baganeri litukoligia Ocharo William na letukubwatia boigomoro berio wensa kyakorwa ase ensemo area ya Sensi Kisii Mosomi korwa buma baconyaigwa Nyamira County na Dad Mosomi Omura Mam Agnes Mokera Elizabeth Gesare Lamek Nyaribo bonsi obaganeirie babe bagotwara lichuko liligia Jared Orure Matureti korwa Nyachichi Secondary Nyamira County na ile tukubwati ya boigo omoroberio bwensa kya emambi yabono Fred Moga nere nigate abanga nenda tukubwati omoroberio bwensa kya anse emambi yabono asende usanga nabugani baito kurwa ase ekampuni ya Education Link Limited abana tumanye amangi goro yobokorire bwaba ndate gukora obokoriri obuya ase bakurwa obosemye na boigo usire gocyase baliya baligeti kogenda ase chinse chirchese kubosoma okoro bunchureria na boigo okora emirimo ase chinsemo ekyo ase gomoncho mweneze TV sanga na intwe kerengeli kyao sanga na intwe amabolio ao na boigo alia onserigeti kumanya mono emambi ya abono ngiro na sense ya madam engana nere kwali gotabukia tumanyako niri naringi utabuki naringi goteba gekero monda somede chinsi chiri cheisuko raisi konyore mirimo gari andi ntwe to kumukoyo nyore mirimo direct because bono ndoruguta ko monto gendo somede chinsi cheisuko ocha kurige gasi chinsi chia Kenya etukukanika somede chinsi chiri cheisuko nandi to mukonya konyore mirimo gari ekere ya tansiringa naro somede te Kenya ga kike wango getanyara chiko kore gasi buna gari ona bonekere tukukwanira nurses chia Kenya ndire batari guchiko baba consider tigane etoko bakonya to batenga matemu nali mubonete gukora kose twa bakonya baikororo twa bateso school ande twa bakonya twa barikerie merimo iyo bono konyora nene mono monto chite chinse ko somero
Kuikanya ole mirimo rore to kuma konyonya ole mirimo rore. Ere buyak gima ekero monta ko genda asichize chisiko ni maitenga interview ne rako bagago eti wanjira ge muko barigania ane mono ase interview ere bantu baja bakorerwa ane mono bataraba bago nyore mereme ni maitenga interview na ala sena reko ba Mr. Moshama interview mama asba ko rigo ko ase chambers ali no abo para korengwa chinde kwa nyoro interview kumanya go proceed yes naga ni kumanyanga amaete mbali bata matinga ninkyo je kya boli go interview njera ke mo kubali gani bene bachugweta interview okubali gani tanga ni nawanza chindara nyaga kuboli kunga maybe kara kolera masomo ayaye naga ni kuira na sense yaye gase batebanga inga ya tinko ganingirane nigo definitely na benga mwe kwata magochi ya senteri sente kwa chumo baro oroyo wa accommodate we cover tayari kule na sense yao yes okay ere bujaki madam nabako gaide ya asingane yuwoiko Okay ne gento kende bono ka bunda gari ya interview ye interview nje to kuchitwa twali embassy bana bone chitoko taba chinse part of Europe mostly professional jobs bana bana nurses mostly nurses kugenda bali bakoligwa matemo gali ndo bwata matemo bakoroka IELTS so bali basoma temba mete na NCLEX amatemo aya nalinga bari registered nurse they are qualified pone kero wachire gali tu apply tu abekira masakara kwa bere shortlisted kwa na muri bono mwarangeri ku interview embassy na interview ye embassy ngo chitoru tu aba guide ama swali yale most likely ba kuboli mono na botoko ba guide tu abate if you get this question this is the way you are going to answer this question na next you approach your answers the way you express yourself na beko konya maybe uyeri ku gali embassy interview ye ko yeri tonyo le visa pono ngo chitoru tu aba guide tu abate interview nero iko chikoba ikana naiga kuba konya tuli kubate ya maswali yako boli kunaya na andi buno kunyanza and you have to be very keen and you have to be confident asing enjo na botoko you be very keen because ike songo kerike ko boli kugali we ko keiwe bono ngo bakonya tuli na kibakunyahira nelia maboli yali ngingwera na sensema Mr. Mochama ngwa kwa na mtu abato kusanga naye kwa watu kwa manyinga evisa nero mukurwa ose visa nero ego chakonyo muntu kura tarchi se taliemo chile chinyingake tumanyango bagara igore vise yase kinse nchile wone chibona cha euro chibote omungano tokoroka European Unions Karopanya ile visa ya moyo kwa genda ase kinse cho sense yo una bono se kwa ile visa kwa genda usen Poland awe kwene boga ende Greece awe kwene boga ende Germany Netherlands Slovenia ne chinde chinyinge chiri sema ne chinyinge sana chiri sema munganecho once panyo ile visa yego ikira sense area na bo kunyara kwena chire ticket ona kwa tara sense chinse chiri mungane chinse chinde chinyinge maybe naona ndore ile nyone sega chinse chinde Okay, ere buja kigima gipero na asensemo yao madam kwa kumanyinga talinga nechisemi chioka talinga ne mirimo yoka bo nguru morogo sira anene mono ochia ase bali bakora obunjuru lya bose ebyasara tumanyango nchera kiye muko bakonya ne mono okoro obunjuru bwa basinze chirichisiko na ende nchera kiyo muntara yakora obunjuru asinze chirichisiko Okay, chinse chiswe tuwate banga asiji visit tokuru tuwaruka visit visa yene ya bantu bali bako kore biashara maybe nabora nyoro bwate gose no mutumba ga town okutakonyore ibiropote bibako igora kuru chinse chisiko pone kirute kitubune ekaropote kya Dubai na boto kunyara ko konye visa bantu mbali tubwate chinse buna chabo Dubai ne visa bune yoyo mentata ebere chianga chiri chikono yantaki pono na boto kunyara ko bato ko kolinge kero kwanyorire visa. You can walk to those countries ya ibe kwa manyane kwa genda with your money kwa lente stock ya wocha chinse cha Kenya igobona naro na batuko nyara kwa batuko ko linki abantu mbanzi tebinto byesi koma itebo na bone bikoro tebi cyange chiataki ono mono ko nyari bikoro chinse buna taki Dubai na Shenzhen countries ya chitote bekera kwa nyorire
bono nabo kutara country nde yonsi boyo musigo ryo kurwaroro gota Kenya egere twakonya ne biashara kuru Kenya ne chinse chinde na ndabantu abo baito bali chinse chiri cheisiko nabo konyaramba manyete mesigo kwa sababu naso umuntu yo ochiro utagete gose no musigo nabo tokumalinki abantu nabo bakumutumira umusigo bali baito bali chinse cheisiko nabo komentara visiting visa not only this business and what I want to work on the system of Dubai and what working visa visiting visa I can no visiting visa in Korea so one was a travel I can director to achieve your children you want to buy for you in a chigas. Kwa hiyo leo ndio kiasi kitakitaka ndio kwangu. Kawaki visa kuidelegeka. Lakini visiting visa yako ganda kwangu. Alokunya alochele visiting visa na ande kwa mekishwanga wachele visiting visa. Mkabere ko ruga mkabere converted. Orige ni wema. Yes. Tutugeta se visa tomanyango visiting visa ni working visa na boigeli yemeremo. Ega kere na ki ecolast keroli nseri America. Osinse isko. Okay, bonne kere twate video work visa eye minuting ne minimo kwage ndororo. Emirime ye ne bwate period obone to koberoro na ndura nense yao asingenjo turage ndororo permanently. Ekere twanyorere umuntu achirororo bana bono gose no bonyagitari gose nas e contract yo gosaini ne irikiringa otakiriorora semia ketatu. Kere bono gwa korire miaka 3 you are likely to come back into Kenya to your country. But bone kere ororo onye tutagete obe onyore papers chiororo be residence ororo na boto korigeri papers kwa bororo lakini nandi kukwira ne back to Kenya kwagenda kwira na bona mokorora babaito bali chinse changu mbo bagocha igobone minete kere kwagenda ororo purposely you went for work igobone work visa ere purposely ekwa gas direct lakini kere kwagenda ne visit visa minute labda onye tari ntubune company twakwira method ne gas utagete abuto kurigeri visit visa yeko gwikororo kwaso emerimo with 2 to 3 months to kurigeri work visa lakini onye kwenda purposely visit bwate 3 months at most ndo bwate ya 1 month 2 months 3 months bono onye kwagenda ronye 1 month lazima 1 month you come back yes. Gingo chenza Mr. Muchama na rora oranyorenga ogira kwigure biashara bya Kenya bya gareire hata dire biashara bya yasinze chisiko barabunke kumoko bakonya bali digiti kwigure biashara sinze chisiko ate chinse chisiko and tumbora no kumurigeria maybe a visiting visa wachoro bono ga ine ro kogenda aligie makubaliano kati yense linga kuna barabara ni abeke ai university sense ya boro yes that's how we assist ere yake madam entrabo apo bona se company yetu terigoti ya link ne biashara bya singe buna tebire koikoge ndo wana ne country eri na kiura beka kokori biashara byao lakini tote basaba banya biashara mete binte binge bikuru chinse chesi kokota Kenya. But I don't thinking antu bwate biashara kuru Kenya mono go chinse chiti chesiko buna bono go se onko ni oro mutumba go chinse ri yesiko it is impossible natokenga otete ko ni amatoke go chinse chesiko okay amatoka yeke okay most day kare ya birego abo igaturite chinse chesiko buna bono nimbwate go sabantu bago travel next week ige tutogo chitwa kora bali baito barororo ngoto dai bali nkibata aba bakuruge goto bapakiri baboirera abuli oli nabora nyore toko kwanyana lakini in terms of food ebintu buna chinye niechi ebintu biri bitari perishable biraba sarikerenchera nabakonyora bira bitoku batomera kudu naboto onye umuntu kare Nairobi na injenye tingi ya Nairobi abakonyore enchera ya mugo siyende twakonyanire bali bago travel because at least ngoire torabantu every month to different countries kaito nyore bali batangane torra bataitege ntogete nabonye kubwate naboto gukora tugukugori tomotomere asingenje kere chinse chiti chisiko ekere very expensive ekere gukugura gari ona bono twatebe amangana ni terms of indagera obusyo bobweto boniga tokugora emi
ali sisi chesi kigero calculate chipesa chiri okugorera ogo cha Kenya buri gose 300 gose 400 bono kunyora omonto ororora tokumugorera tumutumira kuru Kenya gochigari in terms of food chira botogokora. Yes. Togo suka busina gocha sense Mr. Mochama bati go kwanire ane mono abantu mbali babwati family bali gukora emirimo isiko bakumitinga rende na agenda ali nkaya ninga kigo tere gutigaranga ngogenda ande nabarabu bakonyange mambya bo nane go baseminga family yetu bwate ne ya Nyasaye Nyasaye bwate family na bari gonyorenga na tumenya nabarabu wega na uturagendere kumia sometimes no risk and twatigira majukumu twatiga somo nene twagenda kubarigeria na gwetera nyona soma sabari tokogenda Nyasaye tokonye Nyasaye na babo turendere chifamily kitogo tikamahega twagenda tubarigerie ke barwe ke twakora twanyara kubakonya se twakwagira iratoka muntu chiri sikomada bono ntete oraba konya njira nere arache kuba imukia ire baadaye process kiara chiko tumeka irinda abanganye na barabo tabanganje tinko bera ntabwati bana bane ntabarushi ntete kuba kugolimba ire. Okay, number 1, you weapon part of Europe countries. Kero kwachira America, Canada, chinde part of Europe. Ekere twaringe kokora documentation. Kurugega Kenya before taragenda. The requirements yechi na chechi tokugana. Number 1, etotagete passport yao. Togo ikera samangana ye family ties, we got a tabi no bwato murugi na abana, o provide marriage certificate. Koso provide affidavit. Na sabana we got a birth certificate. Na Bible bao we got a ibibande bya Bible bao. Asing into documentation yechi chonse pitwakora, pone chiko attached into your document. So ekere wachiri chinse chiri chesi kukwanyolire resident permit. Pone kero gocho kuganikorangerio murugi ona abana, it will be easy because eba kwira na se record yao baligereringa kero kwa ruete Kenya nkwanyo mete kwa bwata abana bao gosena ababando tetu kwira pone yue gokobera easy kwire family yao lakini onye nkwa ligetekere kwa kurugaiga one go bidu ira ne Kenya ochobe married na ndo o maintain ndo biao as a documentation so that bado goko genda gocho kuboi baadaye patia sense maye green card ki America kero ichole tinga no bwata umurugi na abana kero kwanyorire green card ye it is possible no kuru Kenya na umokwenda na barabu according munonye mukonyora chibesa chiri chichigwesana at once mutiramo lakini bono ndikere twa kwirire gasi onye asingenje to kwira umonto yoma oli oguchiko kole gas personally but bonekere kwa very stable kwanyorire nyumba yawo kirege ntobono tetu kwa abantu bao bonekere to kubarigerie visa ko ba easier bona asingenje mbago kana asingenje se record na bekurigereru parorokane abana abantu ba bona yaba easy na ukwenda kwa vera ne family yawo na ndibona bona bakumenya permanent residence yororo. Yes. Togo skaposition tete wana tobe tolietiko chokora tobe tokumurikira anne mono igoro yenchira abantu bara bakwelikia na chakera se Mr. Mochama na kwanera bali bakwelikia business visa nkeke bo wendo to gutwara na bego process kiba kwa baitera business visa any visiting visa again I want to gutwara kwa tware a passport ya alafu ne good conduct good conduct yego takeza sengenjo Kenya kana ngomonto yongo tamale ngo sino mosari ko Kenya otete otamachi ku visa senti yesiko wana gutwara ne good conduct ne passport then ocha o akana some fee chiricho como process kaka ile fee ni to make sure na katika fee na beko ba inclusive anya tai kunyara kwenda tena nitani kwa mwana chira beko yes na kwa na madam bono negento kende lazima atware gwikatware business permit iwe koro kina gwate biashara bya Kenya bire registered ni government imaite na ndi gwikatware ni chibesti sign in terms of chibesa gwikauro ke bank statement yae igochikumwene bunga umonto yoneke manene biashara gochikokora koseno musiga gochikora nta Kenya gwika oro kinga
nimbwate chibestisaine me account, that is the bank statement tokorigerere so that enyorekana na rira nyare kopa konyore visa yogenda no nyabuna boni ga sai asa mangana Dubai puno gwikari airport ya Dubai number 1 gwiko account ya irigerere no bwate chibe yega sonyo gwate bine business yokonda gokora chibe santisaine chigo chikunyara ko beka ga na no hotel booking because yenense yabandu kwagenda hotel booking nero nkorigererwere no terikyo booked how long ogo to last in that country even speak katoligereri tumanyenga bikiranete tumanye ko nyako gokorere process tutegereza sense ya madam tumanyanga wale bakuri bago chikorigie meremo bindu kiba gwenda utwa okay number 1 asaba bago chikorigie meremo ndobwate chigasichire professionally jobs etio konyoro monta somerete buna bona nabatebi chigasi chema go kabana baito tigabagende technical courses chema go ekere number 1 ya chiro nyem professional toteto monto bo electrician kwekatugani koranga nabwate certificate ya nabwate traveling passport nabwate good conduct valid within 6 months alafu monto yonari medically fit to go omonto yonanyari guchiko kore mereme yebyo spengo kora to physical assessment keregento twakora monto yekera chiro besi itatu ari the requirements tumuire medical tonyoreka weta medical alafu nanyari chibasa chicho kwakanire visa ni ticket egere bono jamu facilitate umanya kwanda alafu kera ya chirense moye eyegetari professional jobs asinge jongo twara tori bono bosocha gotwara tori bonigas bono ba cleaners pone kero monta chire kwikatunyare ko batoko mobori aidora bere ka gokorande onyetara akora to mateina kigasi ywe gokoru naro na batoko mokonya kugenda bone gento mono tokorigereri kwikaturi status yo monto yo kwikaba medical fit because ya rochense chesiko to kwando nyoko bwata mochando gete because eba ko iroro chiko kolemeremo batagite monto ryo chiko tabanga ya rero nyugwete bobe gosenta keru kuchikoya mari go kuri nyagitari lakini kereje kirenga kwa rwarire company yo kanere ko provide mangana medical na transportation kiregento ebyo nsibono kwikatura ko lingori kuru Kenya tokora kwa bere twamanya kwa apply nando kwikaturigere yense to ku apply chibese chikwando are you able na roto tebi financial ya una kiore to kwanya visa kwaenda agingo ikirana asense mo yao Mr. Muchama kubwatikananga no bokorera mwabeire mo gokora mwabeire mokorera amange mbose mikyobo orabe go ku muntu urigeti gochia gwerikia na boigoso kugenda sinse chiri chisiko na ende nki arab nkyo asikira mosemeli achore e kampuni ni wala ko semia bali gerere ndizi TV una kampuni yetu ya Propa na kampuni ya legit ya konyira abange ande kerito kwana tabokora ndori kwana tutari gukora kirenga yetu nabo konya abantu baitu benyorere chigasi nyane sense amaye gasi bagenda ofisi yetu tutayete ko yamanyakani mono emanyekane no tone ri Kenya osebusi emanyekane mpaka Johannesburg niyo bato kwegwa na kwadi bayisimono ekaro montachire abandi nabo chabata bamwe kana timba kibasara kiningane twagenda boy ntore tayari omwadi bayise bamote chigasinchira maybe onye kutagete kogenda base basoma se kibasa utanyare noranyare ko kogenda seke barweke maybe twakorigali gasi gose Dubai gose Qatar gose ogende nyanchi se chicha Shenzhen in a contract of maybe 2 years ora gendo los chibesa ko chana ndo nyare kuira basoma bona mama yes okay ere uyekima tuchukora semambi ya bono enganiti madam naye obe gotumanyia oruo bosembo abo mwero cha sumurire on Ndizi TV nabo igona otumanyinga imogotoka nabo igo obe gotebe namba eria mogostumeka anyu monto riet kubaikira okay ndibona se chinse cha bosongo okonyara ni gutoka se amaga cha Twin Towers no togotoka asi koroba ya gatano 50 floor room 5 or 7 na ndeo nyoko gutakobo manyo bonge gose gwake simyo korara so utanyara ko bakogwe kana into no nya Nairobi ndo bwato bisieto ego toka Tumaini House Moi Avenue Street
no togotoka naro 50 floor room 5G ase namba yesime sokonyora mange na bogwa ka 0745 031 467 habuna bokunyara ko bakugwa ka ibuli rindora nyale ko babukobole na bokobole go say you are free to come to our office. Yes. Mbiamo nasuikira na Imyandizi TV mambi yabona twabeto kubokirwa asinge nchumwa abiri mukuru bosemya abange babere bakomanya amange ali batamaite namono arati ko bakonya ase okogenda chinse chiri ya chisi ko nchumwa Imyandizi TV abono turatuikira mwelio umuroberio kwensa kimambi yabona editara nkoro ko job maangi namba ko nkanchi bicheche bigona malio gaberokera ase nchira nyobo kera nere Abigail Nyanchama sindari ko mweba Frida nere bagagunsi okera chingi chiri ya abageni babikira na ase studio ya Ndizi TV. Tuara bulelia uya Imyandizi TV na buo obwansu bumusi.